Imaginez une jeune femme en fuite. Le jour se lève. Ici, La où les ville portes dormait. des Sent petites sous ses collines paupières d'Éden closes. Nord Non pas de sont son sommeil bigarrées par des nocturne, gens Le bruit de la soyeux, rue pas lui de la parvient de trompeuse très loin. somnolence Donner de ce la qui voix. fait Plus du près, un chien aboie. Les éditions Sabine Véspizer. Vespizer. Un enfant pleure ou C'est bien derrière rit. soi, les rues du vieux Un rendez-vous quartier. proposé par la librairie La Un Carline. parfum de Vers fleurs. cette femme qui, sans de le leur savoir, banlieue L'eau effilochée. glacée et la venir vapeur jusque-là, se mêlent en un jusqu'à brouillard toi. poussiéreux aveuglant. Le jour se lève. Elle le sent sous ses paupières closes. Le bruit de la rue lui parvient de très loin. Plus près, un chien aboie. Un oiseau chante. Un enfant pleure ou bien rit. Les contours sont flous. Un parfum de fleurs, les effluves du jardin. Il faudrait ouvrir à la chienne. Elle tente de repousser les draps, de se redresser, mais son corps reste inerte. Une ombre incertaine s'agite. Elle ouvre les yeux, réveillée maintenant. Elle ne bouge pas, pas encore. Ni jardin, ni chienne. Elle détaille la chambre. Les murs jaunis, le vieux fauteuil au pied du lit, les quelques vêtements abandonnés la veille. La commode recouverte de livres et de bibelots amassés. Elle ne les supporte plus. Il faudrait les faire disparaître, ne garder que les livres. Au-dessus de la commode, de vieilles affiches. Une exposition Matisse, une fenêtre ouverte sur la mer, puis Paris-Tbilissi, une gravure des années 30, les trésors du Caucase. Elles ont dû signifier quelque chose avant de n'être plus que ces papiers froissés sur lesquels elle ouvre les yeux chaque matin. La table de nuit, le réveil. Il indique 6h25. L'appareil envahissant et omniprésent près du lit, inhabituellement muet. Les rideaux lourds, sombres pour ne pas laisser passer la lumière. Mais la lumière entre quand même, furtivement, par les interstices ou à travers l'étoffe soyeuse diffusant une clarté presque rouge. Sa chambre. Le tissu des rideaux ondule un instant, ou du moins elle le croit. Le chant de l'oiseau se rapproche. Puis le cri d'une mouette presque humain. Il y a des mouettes à Paris depuis quelque temps. Une intrusion insolite. Le chien se tait. Elle voudrait se lever, tendre la main pour ouvrir les rideaux. Quel temps fait-il ? Tamas vient aujourd'hui. Enfin. Commencez à y penser. Pour la joie et la douleur d'y penser. Il sera là ce soir. Elle remue un peu les orteils, remonte les draps sur son menton, laisse retomber sa tête sur l'oreiller. Elle referme les yeux, sent Pacha sauter sur sa poitrine. Le chat se couche contre son oreille et se met à ronronner. Tout redevient flou. Le silence de la pièce sent l'appareil en marche. Elle s'assoupit. Dans son sommeil, elle voit surgir le champ de blé derrière la maison. Tamas l'appelle. Elle sursaute mais ne répond pas. Elle dort. Les saisons à Tbilissi étaient de vraies saisons. À la fin du printemps, la ville devenait colorée, poussiéreuse, bruyante. Nous gardons les portes ouvertes, la chaleur entre chez nous. Mes cousins habitent la maison d'à côté, la rue devient notre rue. Des fragments dans ma mémoire. On nous laisse plus libres. Je cours jusqu'au marchand de fruits, il me donne des cerises, nous nous cachons pour les manger, nous nous déshabillons pour ne pas tacher nos vêtements et fâcher Bébia, notre grand-mère. Quand nous avons tout fini, nous envoyons le plus petit, Gougou, en chercher d'autres. L'épicier l'aime bien, il lui donne un sac plein. Les fruits s'écrasent au fond du sac, ils ont le goût de l'humidité de la cachette sous les escaliers près du vieux mur. Nous sommes 6, mes cousins, mes cousines, ma sœur et moi, serrés contre le mur qui s'effrite dans nos dos. Nos peaux sont recouvertes de minuscules parcelles de pierre qui picotent. Avant de reprendre le chemin du retour, nous nous frottons les uns les autres et nous marchons, à l'air libre, dans les ruelles jusqu'à l'avenue Roustavéli. Quand nous rentrons, couverts de poussière, l'odeur d'humidité a disparu.